Er buhez n'eus traoù plijus ha traoù displijus. Da skouer, displijet keik on gant gouloù blinkañ. Ne plij ket din pa'z on gloazet gant va c'hreion bik. Padal, plij a ra din pa'z eo kevatal an horror hag ar munutennoù. Ne plij ket din pa vez splitet an eil pobl. Plij ket din pa'z eo serret ar privezioù hag em eus ezhomm kerc'hat. Ne plij ket din pa vez lavaret Diwan. T'es où toi? Ah, je suis un Diwan. Ah, un Diwan. Plij a ra din kousk e doare saucisson. Ne plij ket din pa vez tennet fiselenn va sweet.